国海军号称地表最强海上战力，11艘航母随时待命出征，近300艘军舰，总吨数超过460万吨，完胜任何国家。不过，美国总统川普却罕见浇冷水。 To boost our defense industrial base, we are also going to resurrect the American shipbuilding industry. We used to make so many ships. We don't make them anymore very much. 川普喊出竞争力与再工业化两大关键字，因为事关国家安全，而潜在对手已经浮出水面。 事实上，在造船这个领域，美国早已被打入放牛班。All of the commercial shipping capacity built in 2024 by gross tonnage or volume, every container ship, LNG tanker, or cruise liner, the U.S. was responsible for just 0.1% of that. The vast majority of shipbuilding occurred in just 3 countries: Japan, South Korea, and China. 美国造船业没落的同时，中国新船完工的速度却犹如下饺子，在完工数量、订单数量都领先全球。 One shipbuilder last year, CSSC, China's largest shipbuilder, produced more vessels by tonnage than the entire U.S. industry has since the end of World War II. 美国智库战略与国际研究中心分析，一直到本世纪初，中国造船业还远远落后日韩。直到2002年，时任中共总理朱镕基喊出，2015年前制霸造船业。随后，中国启动举国体制，在短短10多年超车全球，与美国的差距越拉越大。不过，引起外界侧目的是，多数造船基地一边造货轮，另一边则是航母，像是广州南沙龙穴岛造船基地。 Here at Longshui Island in Guangzhou, you can see a container ship owned by Evergreen, a Taiwanese company, under construction next to a Chinese submarine in an experimental drone carrier. 原来，中国国家主席习近平2017年喊出造船业军民融合、共享利润与技术，一举加速造船产业升级。2019到2024年，短短5年间，中国一共生产超过4400艘商船或军舰，绝大部分产自军民两用造船厂，引发军事扩张疑虑。现在，美国要后发制人，不但将对中国制造船只征收高额入港费用，还紧急研拟美国造船计划，拒绝在全球日趋紧张的地缘政治环境，让中国政府后来居上。财新闻黄春燕报道。